Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polu and Tawai. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started.
Ele tua, praise the Lord. Ia, ele tua nei tu la o le fiafi. Ia o le tātou polo kalame masani le ia fiafi teitas. Uata ua, o le mā nai o le mā nava o ngā luenga. Ia, whatalo whatua ila ma le ngā whaalo alo. Ia, ele pa ia o le whaasausau ngā Samoa nei tu la o le aso. Ia, ele manatu ma le telitonunga. Ia, le ua tātou ia i le taimi ua mā nava i ngā luenga. Ia, i fo inisi ua ngā i atu i maota malawa. Nei foi nisi ua anga ia tu I fale fai ngā ruenga. Ia me se foi alo ma whanau sa fia ngai ma o onga nei. So ia leua ua ngai mai maota malawa. Ia ona o leua wa mea foi pe piki apu mai e mātua. Ia whaatalo whaatua ila male ngā whaalo alo tele. Ia ili nei tu la le fiafi. Ia ili pa ia male mamalu o si o tātou atunu. Toi fi whaatalo whaatu fo ili au fai ngā ruenga. Pa ia le atua. Ia whaftai te talo, ia o la tau te talo, ia leo lo manuia ai, ia whaiva o alo matama whanau o Samoa, ia me se fui whanau la iti ia o onga, whatalo whatua i la i leo whainga nua pa ia le tua, ia me se ia ainga wō mai masani, ia I nea fiafi, ia o lo whapena o na whamuri mai maota malawa, i la tau o lo whiangai ma le tausinga o ainga e maise o nei mātua, ia toi whaatalo whatu, ia ili nei tu la o le fiafi, ma lo le soifua manuia, ma lo le langi ma ia ili lau whaasausonga ia, isi o tātou ainga pele ili nei tu la o le fiafi, ia ma lo le whai o whaiva, ia ili manatu ma le talitonunga al kolopo Kingdom TV Channel ma nei o unanga, ia leo e fo isau ngale muatu I maota malawa ia ole lapatainga ia na ona fatatia tu yo tafa nei fiafi ia tautua na ma oe ia lo sau ngale mui lungo le ala ele ngata o lo sau ngale mui lungo le ala ia e fape na foi ia si uso na e te lua to lua I lungo le wala po le tangata po lo tua oi ia po tangata foi tele masan yai ia o tātou tua oina pe ona o mai Yesu o tangata tele masani ai o tangata o lo tua oina ia tau tua na lama o le saunga le mu oe I lo anga ia tu maota malawa ina ua fai uina ma le manuia fe au manga luenga o le aso ia la le leo leonga ma le pui ngā umalu ia lo tātou tapa au le langi ia le ngata foi le ia o nai o tātou uso le wanga I atu foi le whainga ruenga fiafi, whainga ruenga pō. Ia tautua nā ma oe lo sao ngā le mō, whai malie lo sa, le lo tuai ina ngā ruenga, ia lai te tau nuu sao ngā le mō. E le anga lo mana o foi le te wha vave ona ua tuai lau alu. Ia e te iwa ve ma awala foi le tupu mai e se wha lave, ia pe lave ai lo sa, lave ai, ia pe ono afia I foi se soifua se tangata e ala le maliu ma le oti. A leo watu whautuanga whatatia tu yo taftafa Samoa ne fiafi. Whai malie lo sa. Wa ai le lo sa o ngale mu. E lea whaine pa e tuai. Ia alai te tuai. Alai tau nu sa o ngale mu. Tono whai ngā ruenga. Ia ele ngata foi leo nei matua. O lo whapena o nei lungo le wala nei taimi wale taimi pisi ane. Ia tautua nā ma oe e saunga le mū, ia vai whaleia, ia tamaiti, vai whaleo walo, ia whai o lato fuspau, ia whai maria lo sa, aua te papole ia lewa nga ia tu I le whale ona o le temi nei, lewa watu o le whautuanga le mānai on mānawa o ngā luanga, tautua nā ma oe lo saunga le mū, le lo taunu saunga le mū, maota malawa, ia le anga le whaatali mai o le tangata la whaatali mai, I le whale, e whalongo se tala, ia ola vera le tāwale, ia ma whaina ai oe, ia pēa whaina e foi, ia halo ma whanau nei e whiafi, ia malo se whatalo whalea ma se whamalo, ia ili nei tū la o le whiafi, pasta pe I se si mea, a le ai e mana I foi, tā maisi tā pese, se whanofo file mua, e foi lea I le manawa o ngā luenga, nei tū la o le aso, o tā ma whai foi lea, ia e tufa atu ia le manai, ia o le mana va ngā luenga, nei tū lau le somalenga whalo pasta, ia le tua. Ma le tiri le vainga le wa sau noa. Le ia tā o lo e so o tua le vainga le.
e mon Ona le ua matau na nga ia tu tatu ai nei mota malau. ia Ma mangai ngai musika. ia E fa no ia le fi moni ma fa maon ia Ya me se foi ni sola uso le ua nga ia tu fa le ia fa. a wale ai fa se fa ngui ngo ka mi ke fa ka wa ia la ka ka musika ma ne Pe me nei fa tu mau mapipi mau. vi ele Ma to nai on mana vonga wenga. vi ele to Hallelujah, hallelujah.
Amen, amen, amen. Praise the Lord. Matango fie whātungo le nefia. Ole matua maia o pese sole. Ona ole mana i foi le ole pese le fa manatu mai ia tatou. Fa mai ua lata lona toia fio mai. Amen, amen. Lata lona toia fio mai. Ole na fa mai kauke fe loa i mai. Fo ile ole ase fe au mo tatou. O le fa manatu fo ile le fiafini. Ona o le tatou fa taritalinga. E pei o se ata o se mea lilo. Leanga ele o matua i o mai fo le pe ka o mele aso. Amen. Ma le tausanga, ma le kaimi. Ele o ka ua mai se tausanga, ele o ka ua mai se masinga, ele o ta ua mai se vai aso, ele o ta ua mai se aso, ele o ta ua mai se kaimi. O le fa lave la le o tatou fa talitalinga. It's look like a mystery. O kokongu la o le fa talitalinga lea. Ia ha o ina ai i tatou o lona winga. Fai o le faulinga mai pei o se mea lilo. O lona winga e tā ua tele matatau ona tatou fa talitali fo i lea pasta i aso uma. I kaimi uma. Every minute, every second, every hour, every day, every week, masinga kausanga. Every moment. Of your life. Matango fie le whaamanatu. Au le whaamanatu. O le matua i te le tā ua o le pese. Wale vanga ma pepese tangata fa mai walata lona toia fio mai. Walata lona toia fio mai. Tato wo ka kuku wo fe lo i mai. Alele tupua. Tato vava ai le taimini. O ele te mai moa mai le fefini. O ele tangata fa atua. O ele kerusiano. O le tangata le ko kongu o le ekalesia ke riso Yesu. O le taimini o tato ye. O le ko akele i o le aua. O le au mokas. La kou ye le la kwe whaia le mele, ai whaia oe whaia au whaia tatou. Ai se alanga le wha mai, o whea nga kau mai anga muale, le toia fio mai o Yesu, le ae le koe kupua. Kusa o le kaua o le mele. Ma le wha manatu le whewhingi, e kusa ma upu o le pesi. Whakari pea. Auangi e whapea nga o le sai ke alu i fatali kusa o le taua na male ke lenga o le onga o le pesi male toia fio mai o Yesu o lona winga e kakau onga kako ka penga i se kone uma kako vava i se kone aongi o kako va ile minguke aongi o kako va ile kula aongi o kako va ile aso o le vai aso aongi o tato va ile masinga po le kausanga a i o tato saungi i taimi uma. Le kaimi ngai, kako saungi kaimi ngai. Kaimi uma. Se konge uma le e kauke ma ngawai ma le ola le ia kako. Kako saungi e se kone ia ma kaimi ngai. Kaimi ngai o kako i. Kako ongo sai. Ongo sai ma wha maongi. Ngai ke ua wha, leanga wha fua sei le fio mai o Yesu. Le leila le whaafua sei mai o le fio mai o Yesu. Laia. Ala ka penga. Ola ki saungi. Ai whaafua sei mai loa le fio mai o Yesu. Ia ngā peia le o ka ua oa. O ka upou wā lea. Foi le wha mei i le matai o lufufa. I ka upou fo i e ko se fulu. O le upu ngai ai vai ele i la foa e le whatoa whai a vase upu foi le whasalai. Fo le ungo le tala. Ngai ke mau le chapter lufufa. Fai mai o le mea lea. Na o fai atu wai a te oto. Ia oto mata ala. Mata talo. Awa kouke le loa le aso male i ku ato. E whaafua se ia mai e lea. Whatoa fai a va. E ta ua te le la le taimi. Ne kem siano. O ele te mai mo. Mai mai whanongolongo mai le whamalosi. Ma se toi whamanatu i le whiawhiringi. O le upu mo kako uma. E le ngata ona whamanatu mua mai a maua langa maua le makaukala. Le make wakur whamalos.
ia me se foi o le ke usiano o le tanga to tua le ke mai mo mai le fiafingi o fe alava o e mai mo mai mai le nei foi poro kalame ma le manai o le manava ngā luenga nei fiafi ia le mafa malosia mo ai mo ka ko uma ma ke le o mai e fa malosia ku ia ko ngo fo ma o le ai ka ke fialu foi kai e Yesu asia ka ke le lava polonga le afi de ka o mere fion pa ia le tu fa mai fa va vau le pa afi e fa va vau fa mai ele tau fa tangi au we ma le li vau ngifu fa mele fion pa ia le tu fa mai ele ma make o la ko wilo ai e te fialu ia inga sa ungi maka penga i so se kai Awang e ka penga i lesi aso. Ai le ka penga i lesi aso. Le anga o le kako fa karikaringa. E pei o se mystery, pei o se mea lilo. Amen. Ya le o mai fo ia, le fiongo pa ia le tua. Fo i le fa mai o le e sau o ia pei o se ngaoi. Pei o sau o le ngaoi. A faila o ke usiano leo e malama le upo le tua ma le fa malosi ma le fa manato mo tato uma i le finingi ne fa mai e pe o le sauro nga o le sauro tali o tanga longa winga leo e loa ele era se me ke popole e fua o le ka ke kalo Yesu a fio maia a fio maia ele se me popole tanga ta fa tu ma le ka ke usiano nga o ka nga ele saungi e mau ele mea nga ke i al fa fose i mai Yesu alaya le ka penga o fa ka kaula i le upunga pe o le sau o le ngaoi o ai le tangata le pe foringa le fa kaui o ka le saungi aya o ele te saungi o ele ke mai mo mai o ele fa longo mai le fingi o tangata fa tali o le ka ko me fai pe fa mai i sai e fa o e fa tali ai over e fa fo winna lo lato malosi e pe o apa au a ito pero ko inga fa kali nga le mga umia amen ko va ele a ko o kai mi foi lele ai foi e fa penga e mga umia le kai mi e ko e fa fo winga ai lo ko so fua mo sama o foi ora ele ka ko fa kalinga o e fa tali ia Yehova e fa fo winna lo lato malo si e pe o aeko e fa penga le mangunga le aeko e kai mia e fa fo wai le kingo le ai ku kusa le makako ia so uma pe o si aula le foi le pasta i le fa manatu le manga ia ke le mele o ka o ye amen mo ka ko mo le au kerusiano mai sea o ele o Italia Yesu ne o Italia Yesu ave mali ma fa aola i lo soifua mo so ma ko foi ola aso uma kaimi uma se kone uma ma mi nute uma lo soifua mo ka ko ola ka ke fa ka ai sea langa fa fu seia le fa mai pe o le sau o le ngoi fa pe le taimi a fio mai ele atali i ole tangata ia o nga o si fa manatu le pas kuinga ku i lau sunga ia por a foi sau fa o popo i le vaenga le o fa manatu to ia nei fia ia moritino criso male nga fa lo amen me le ska popo ni fia ia le tua o console mata mo fio fa manatu fu tau le foi a mate mo ta fa manatu mongi me fa maongi pas samo ele o se taimi ta to te toi fa tamala ia ele o se taimi tātou te toi wha tala le ai. Ele o se taimi tātou te toi wha vai ai. Ele o se taimi tātou te toi wha masino sino ai. Amen. Ele o se taimi tātou te toi tusi lima ma fifina wai ai. Amen. O le taimi o lea, taimi o tāpena penanga. Amen. Ai sea, leanga ele i loa e se tangata le aso lea. E o na wha asoa atu le manai o le manawa o ngā luenga le nefiafi. It's a mystery. Te le i loa. Hallelujah. Ma te le i loa. Tātou te le i loa le aso ma le tu aso. Vi ele tua. Amen. Ai le leile o mai. Wa tātou tā pena. O tātou sauni. Mana ia le melenga e sau noi. E le mawhai o na tā wha apea atu tā pena. Ai ka ke leo ka pena. Ia, vi ele tua. Moni me fa maoni. Ke risi anu. Vi ele tua. Fe mei upo Samoa. Wa ai oe nei toi a leia tu lo sa wa tu ai.
Le anga ele to ia se sala moi lungo o tunga mau. Amen. Ele to ia se sala moi fia i lalo le ele. Ele to ia se sala mo. O taimini nei, le mau wale wanoa, sala mo. Ia, vi ele tua. Tā pena, saungi. Whawhian tā pena. Tā pena le upole atua. Glory, hallelujah. Praise the Lord. An mana te whamanatu. Wa lata le toia fio mai. O tato li o Yesu. Ke riso le pele lo loto. Ma lo fina ngalo. O le ua whaima. O whanu tupu I lo soifua ma lo o langa. O bea uma tato te whaia e tau lai uma ia Yesu ke riso. E talofa. De tangata e o mele aso lea. Mele aso e sola le la flava I toa. Amen. Morning fa maoni pas. Hallelujah. Ia. O se whamanatu mo tato uma. Ale matango fio le aso lea. Ai o mai, o lea te manu malo. E te le toi solo muli se mea. E te le toi whaavai vai se mea. Wai malama lama. Wai oi. You know who you are. You know your purpose. You know your destiny. You know your calling. Ai ele tua. Te malama lama I lo mafuanga. Te malama lama I lo whamoe moe. E te malama lama I lo taunu unga. Glory, hallelujah. Amen. Vi ele tua. Mana e te le whamanatu. Vi ele tua. Toi ta pena. Ia, toi ta pena. Vi ele tua. Sao kepis. Vi ele tua. Ia, mana ia isi me koe fia whako. O leisi vai Ta te le o ta whatunga le awale. E mo. Mai mo mai o tato ai. Ia. Ko kiki ka o pese lua. Se fa umale Whamanatu. E fie foi pese I alu lola. Pule anga pa I. O leisi vai nga mali e foi lele. O upo le pese. Fa mai tato o e fei loa I maia. Ole ko fie foi fasili. Leo umana fa malosi. Ole fasili. O fele me te lua fei loa I ma Yesu. Pe a fai leo laka ma Yesu. O e ka penga lai ke lua fei loa I ma Yesu. Ia. Vai foi la ye pe ka ko ma fa le ile mo te salonia mta upo fa foi po sur ko lunga le foi po fulu wal pe le winga le ko mai e lunga le fa mai tato wo e felo I mai o ai e felo I mai Yesu ile aso le pe a fai o leo ke ola ala o isi kanga ka wa pe ile aso le pa o le aso le la o e felo I mai Yesu e felo ile mai Yesu va ngimo ya le Maria le o onga o e matanga le mo mai kunga mau le feoki le fa mena fiong pa ye pa fai kau reses nga mo te sara ni foi mata upo fa fa mai e mo foi onga ko kuku mai o e o mo moi nga mo moi ongo Yesu ke riso o e sa ungila a fai o le ke soifu ele tino nei lunga fonga ele o silinga mo e ma o mo tato mo ka ko sa o ka ko kilo fo itangata ye mo mai kunga mau e kanga ka o saungi le mo mai kunga mau e kanga le saung amen pe o le ala le o to mai e lunga le vai ngare ile upu yo pese mai tato o fe loa I mai o fe sidi oi kanga ka o fe loa I mai Yesu o kanga saungi nga o kanga ka le o ka penga o kanga ka le saungi ele ka penga oi ka lo fai le o fa mangaku le nei e fiafi ka penga saungi le nga le o maka ka I mai Yesu vi moni fa maoni ele se ma upulanga le kongo le fiong pa ia le tu ele o kanga ka uma le ola male mo mai kunga ma o uma fika I mai Yesu e kusa ma upu ye fa le fa mere pes tato wo fe loa I mai I fe le vangi ngimo ile aso le ne pe ona o mai te saloni le aso si tianga nge mo ai on o e mo ai on ko kuku mai e nga o ki po e nga mo o lai le ali lo winga na o lautala o upo le pese ele o makaka o ka ka o felo I mai Yesu according I upu le family pese le nga o e nga saung nga o e nga kapenga ka penga u kuai mai ia moe le kunga mau
ka penga moe le kunga mau paulanga o ilako e koe kuku mai le aso le o i me whelo i mai Yesu ia makeri sianga o lae ola paunga ka kai whelo Amen. a o isi ia wa aipo whenga ke ye wa aipo e saungi po e tapena ia le tuas koe a popole was fama natu mo ka ko umele fiafini ngei ia e ta oso inai ia ta to whainga malanga whaleanganga le kau ke fo lau whaleanganga ora ka ko malanga whaleanganga le ka ko whainga malanga inga ia ka ko wo ora ifia inga ia ka ko wo le malo le whamail matai o lufu lima le malo le nga whaavainga e le atua whai mai o le ka ko kofi ai le whaavainga le laurangi ko ki soifua mau ola i foi mau ai nga mua fai e le apua le mangu ia o longa malo ea e whaavavau ia pasta ia siau le koe whaapopo aku ai le ka inga lau pese ngei kula le fiafi are you ready? Na tangata manu malo ngā ka mangu malo tātou tangata manu malo manai on manawo ngā luenga
hallelujah. Glory, hallelujah. Ia le tua. Ia, ole a, ele maratu ia ole a tātou anga i saoloi. Ia ile tātou whamalosi, ia ile nei fiafi. Ia, ia le tua nei fiafi. Ole a maua se tātou whamalosi nei fiafi. Ile tusi lea o e fesolon mata upo e lua. Ole a mata mo fai foi lele. Ma te whasoa tu umai vesesi ia. Ia ma oko foi se vaenga mangi mea o tutupu i tonu ole chapter lea. Ia mo tātou nei fiafi. Ona ole kalesia lea. Ole a kalesia i nu ese. E kusa lei ala ma tātou. Leanga o tātou ia o tātou o tangata o nu ese. Olona wingala e tā ua tele la le kusi le ala apostolo Paulo le kalesia lea. Ia mo tātou o leanga o kākou o le uso e feso. Tātou o tangata o nu ese. Lea la mate e whai tau atu nei fo ipu fo ia ma oto atu. Le mea le mate makamaka i ma ua. O le tupu i to tonu o le kalesia le e feso. E feso la le... foi le mata upo lua pe ia lua fulu tasi e nga veses ia ole ma tamu fai nei fia foi le ia ele manatu male tanto nunga o lo ia se fa ma lo si mota to le anga ole se efeso ole lopo foi ia efeso ia ole nga ole tusi le la apostolo Paulo le nga mai le kalesia le efeso ia le wa tato ole anga o tato tangata o nuese le ala wa nga ia ole ke mai mo mai ma ua le ma ke whasoa atu. Ia male e ka le sia ke wiso. Lewe kongo Samoa. Lewe Samoa ia le e ka le sia. A whaila ua le ise efeso. O lono winga e tau ona whao ngā whalelei. E te tau ona o ina le e ka le sia ke wiso. Le kongo Samoa. Ia i le kusi lea. Leanga o kusi la poskolonga mai ave i le e ka le sia lea. Sai tu tonu o le ai lea e ngoa o efeso. O efeso. E whaalua ngā o i ele apostolo Paulo. Ele i o i ele apostolo Paulo i langa malanga mua. O le malanga longa lua le apostolo Paulo. Le whai mai ele i waku lai se waa le malanga longa lua le apostolo. Whai mai ngā ui mai lunga o maunga. Manatua o le senta o le kala inga Paulo. Sai suria. Sai suria o ina le sai ele senta. Ole tala inga Paulo mo ngu ese. Fai maila, ele o maila se va i le malanga longa lua. Ai fai mai sa ui mai lunga o aku maunga. Amen. Ona fa ifo mailo ele i lalo i nuia. Le tau i fo ile sa ka ule fionga pa ia ale atua o Asia i titi. Po maina Asia. O ila le na o mai e lo ile mele ta o teipi ma ko teipi nga fo i le malanga mo inga o manga ka ai e teipi le apostolo ma ia teipi malusa to fo i lo le ale o sa malanga mo o so mai lunga o so mai lunga ia ku ma ai fa ifo mai lo la lo ile mele e ta o lusa ma teipi o ila le nga o mai e lo piki mai e lo le apostolo ia le tangata ngo ia Timoteo le kama le finge faleaka ingo ia loi. E la lang kama o fere ngol kama lo mukua. E unike. O la vaanga nga ia o Israel. O chama o fe o le elengi. O ila lenga piki mai lo le apostolo le kaude le ale. Ai vai le lenga ngofo kulo, lenga ngofo le apostolo ma pe tome le pa. Ai sia langa la fa pe ku maka o kanga kale kongu I mere ka olusa ma tangata ye yu tai le fa cafe o le van cafe I le ngofo I mere me nga lenga per tome la apostolo kamale or kama afkas ole Israel lona China e unike Sale aula lo chama. sale aula e mo sole wa le va no fo le China fale. Oye mo pa ora me le foi le fanchai nanga ole ka me nga finge makongu o loi o kamala lo makua mako ngo ya loi le kinge ngo ya eniki le fanga ua kamale ya le va ya ku e ke le lor kama lor ko le ngor kama lor ko lo chai lo le ko lo tama
Walau basa. Kamu fai e fa pipi mai ia ko ingol ko mu i. Olo te ngolo tama. Ki nganga ele loa ni. Olo tama le na o ti fa maturo tala le. Ega no foi le teine fa le ata tu malo. Ya ma tai nga e uniki. So ko ai fai Ya le pa ya le. ko ai fai nga fa se ke. O ele se fa masingo ai sa mo no na ko mo. E ke pride pinga ai fa masingo. So le ya. O mai lo le i. Mau lo chama le. Ya o lo. Fa bada kala ku spa ia ele va mau ke le ia le mele o lusa ma tepi. Ma le ngula le ka o e feso. Mai pe a male lua se lau mai le va ai. Ya o mai lo i le mele ta o Efeso. E o mai la Efeso. Manko Efeso o le pe o le senta foi le. Le ai le o Efeso. Le anga e a foi le o isa kaulai o mai ia fa fe ka o fa fe ka wa inga o lo. E la le wafu i. O le meanga e makaukia ele ngu le o Efeso ele wafu e o mai eva a mai lunga north south east west pe la center i le mele ka o Efeso e ia la le atua o le ngu le e le atua ia ngawe i loa le finge mo ia tiana o i foi la e le o le fale o le tua le sa fai ma fale ka e ka ngu lo ia va le wafu le ia o saila ka fa o nga primeira len kupu i le mele o Efeso haleluya ia wala vanga pakaki fa penga asi ka ko wola e fai taule le kusi le wa mai se ka ko kilo la o le kusi mai apostolo i kongo fa pui amen kusol mele ka fai fam tala tu o le malanga longa lua nga fei Paulo e umi langa i le apostolo i pe ova male lua male afakausanga o i le apostolo i le ngu le o ese lo male ngu le wa nga ia kui Asia a fa mai lo le nga o le tua ya Paulo au ngi e kaukala i le fionga le tua i Asia a ko amen ko ke lo le menga ku nga kuwea tua e nga la apostolo fa kafa ko nga o ai lunga me ka o te ro o te ro la o nga la le nga i lo le apostolo i le vision le kama lo la vala o mai o fe Makedonia fa mai e waku a makua Makedonia e o fe i Europa amen ia nga luala ia ole foi le apostolo e kusa male male vision denga fa ali man chamalo ia ala kuloa lulo end up i ol meta o Filipi ai lunga ngai maskongia aki kilo fa ava ila ile malanga letas malo le ia o mailo ngai Filipi o fo i mai Filipi fa kafa mai o mai ngai ni elengi usor piko le ai elengi ai vale sami vole le agency le o mai fa kafa mai le o mailo ilalo i le mea ka o koronito o inga nga maua ilola ia le apostolo ia pisila ma akula il malanga longa lua le amen ia o mai lola i o mai lola i o le apostolo pisila ma akula o mai lo ku i le mene ka o fo le Efeso ai alu lo le apostolo kurkuli ia le amen e te saminga i Jerusalem pau ala nga o kai minga ku vai le apostolo i ai vai far ka mirenga fo i mai pisila ma akula ele uminga nga ele apostolo i anga la alu kurkuri ka saminga i fe Jerusalem ai ke ko sa malanga longa ko sa wal malanga longa ko lu pasi sa le si ai ngai la lo mai anga manga ola ko inga ile apostolo ya fe ale ya fe ile apostolo nga sa le si ai ngai la lo mai o Efeso sau kuli ko fai fe au lungo o fai fe au Efeso mai lai lalo i e kala ngoa nga ke mau ile ngaluenga lusfulu o ingala lenga fa ma vai apostolo ma ko inga ma fai fe au Efeso ele ko ya fe pa wanga ka minga o e malanga longa lua nga fe ipiki e ia
ya Timoteo o Camilo sauma mai pisila ma kulo mai ko tua po I alu lo Yerusalem ai ko sauma langa longa ko wa manga o kanga kai afe aku manga o afe aku ko inga yo ai le manga o le foi aru ku kuri le le kausa menga wa fa penga fa ngo kala inga la apostol le ala ke kau ye e le la ko fa ma vaenga le nga fa ka ngisi le maka fanga le malanga long ko lu le nga fa ye la apostol a fai finga ngalo ele tu o ke koi foi mai a fai ele ia e sa o upo la baskolo wala kunga nga malanga longa ko nga la ku mapu ia Yerusalem ia mai lo fa pangka le malanga longa fa ia le koi fa ka mai I sau I le mele ta o melika po Malta ia manga ia ko lo la baskolo malanga muli se o I Roma o ingala le nga kusi merkusi da wo uma malanga la apostolo o lela wo kusi mai lo la apostolo I ko kongo fai pui nga wo uma malanga yefa kusi mai la kusi da lela wo mai Efeso le si ma kom fai ka wo ku ngefia ia malanga fa lo bas moni fa ba ya ile tu ya wala vanga famkala ia ngai vaenga foi lele ma ngai foi dio foi lele pe o se background foi lele mole fa fonga tatu ai ma na ya lele talinga fia longo le e ma na ya telo malanga ya la apostol o le upu lo che poi atu ai le fia fil ni fa fonga tatu ai usa pe nga uia tu le apostol ia ele tu cambio que go tatu vai foi lá I taimi o tala inga la apostol nga ia le taimi na kuai tai ia praise the o Lord tangata na te langona le leo le atua o le tangata na te wa ai le faalinga mai le atua amen o le tangata o matua ia faatumuina I le anganga o le atua o le tangata us kai pe ia ka wa ai foi nei vai kai mi ia unga ta malu tatu e nei taimi tai po ulu e kalesia a o malama ko inga ia manga o mai ai le ai banga o mai le e kalesia pa wale tala to ina tatu faalongo toi a fina ngalo ia ile tua ia tato felo ai o pu manga le fai Paulo I moni fa mau e winga la tala wele e sel mata mo fi ia dai su fo ia lu ia tato ai nga singa kai mi alo study malanga ia fa ala apostol ma na ia yo ai ele ai se ai ele ai songa talana vi ele tu ia I tala anga ma mea na tutupu ai o fe au mangi le sona e awa o mai a te tatu lea la wa ele endo le malanga maltala inga la apostol end up I Roma lea lang kusi mai lo le kelo kusi tatu tusi le maltato tusi le la awina to tatu mana yo mana vonga luenga malenga fala ele tu ya ola fa jau tatu si amen fie fo I pule te mana o ka ke fai ka ua mo o tolu ya o to fo I lava o na oti ya mioleanga manga sala na o to sava vali ai na mua e tusa male tu o le nei la rolang e tusa male tai o le au fai pule I le vani monimu o le anganga lea o lo matuanga lue nei e ua whaalongo ngata. O I tātou foi na mio whaatasi I tātou umalaba ma I la tau wana mua. Ina ua tātou no nofo I tu ina nau o tātou tino. Na whaia foi e tātou o mea na loto I ai le tino a toa ma le mawhauwhau. Na whanau mai foi tātou o le whanaunga le toa sa whaapei o isi a toa fo. O le amakanga leo kusi. O le amakanga leo le tusi leo wa tusi mai la le apostolo. E kusi mai la le ekalesia le. Le anga leo e le ekalesia. O le taimi mua le malanga longa lua le apostolo. Inga ua uma nga piki mai le kama leo Timoteo. Nga uma longa ka penga Timoteo le apostolo mai loa wale mamau kele ele vao. O Efeso malusa mateipe. amen ai ia I kongo o le area le ta o Asia titi ia le ia la wai lalo mosilemi ngu ngai ma ai ngai ia le la wai falongo le fainga mai le apostolo kusi le amai fa mai o to fo lava
o e na oti ia mio le anga maanga sala o le mo ko i ka ule lei mai le apostolo ia i tangata i kongo le kalesia e Efeso fa mai o tou na oti ngoki kangaka ngia nga sala ma mio le anga o wangisi mea fa mai lola ia fa mai na o tou sava vali ia iana mua e tusa male tu o le nei lalolang o le mele sa o lai kangaka anga fea anga mua sa o lai sa sava vali ei i tu maanga ia mai anga mua o longo winga ua leva kelenga nga fai e tangata e Efeso ni er ko inga o langa le mar ko inga mio le anga le le la fe mai sa hoki la o ko i mea nga le winga nga o le tusi le wa maka mai le kusi mai le ko inga i kongo o le kusi o le mai i le ekalesia e foringa mai e ke le se au nga mo le ekalesia o le kusi le wa ko e fa mangaku mai kangaka le wa te tonu o le falatanga po le wa ko kongo le ekalesia ke viso ko e fa mangaku mai e ile mafaufau o le apostolo ngai ke wa ko e ola i kua kangaka ia mai me ke wa ko e fo i kua i ku manga le sa oki e mai anga mua vai famelo ni foi e tu sa male tu ole nei lalo lang e tu sa male tai ole au fai pule i le vani monimo le ala wa ka mai lo malida ole fai pule ole va ngimo amen ai o sa kangi manga au manga angelu ma e kai lewa wa tulo lewa sai ese le tu alo ngai mo oi o lus felo wale ko lus felo la ale wa ka mai i o fai pule le fa o kai o fai pule o kai o va ngale o fai pule fai pule o va nim longo wi o sa kangi por kamale o lus felo le nga kongi mai lunga e pa u mai lalo ile mata puna le faalinga e fa mai ole tarako ngala fo mai lo ilalo e fa mai lo le fiong pa ia le tu ole tarako wala fo mai fo le tarako mai le lang sa ka fa pe ngala fo mai le o lus felo ora kai mia nga fa inga ole ko ye so nga va ngole lang sui lo le tu marongo molonga ngo wale lus felo lo awa dragon lo saulo no nei tu sawa alu le ngaka foi le sai fa ko ang langa isi langa la ke ainga le lope kase ele yaru se lionga ele yaru se manguki ele yalu ai sesti ya me ngalu foi le ole dragon foi le me le lalo le nga fa sala ele tua ava ese onga vai ko ka ele ole snake ai pa le dragon le mai lunga le pa le fa yo vai ai sa la lo i le fa tonga e tena la le fo le si dragon sa wa lu ki kilo ko is my uncle or even my cousin bela nga fa ngo fie nga fa aulu nga ulu ai langa is one of his family is one of his kind pa ka ko ma fa di sisi Ola vea fua ko ale masikala ko le lo. Ya va ese le tu o ma va fa ko lo la. Yo le dragon lo a snake Actually. Kon mana yo melia fa funga mai por tatu ai. Fa ke tatu uma. Vi le tu la au tu le al tatu por kalami. Wala nga sila fia le tai por fa pule o vani monimo. Le tangata sa mulu. Rola kagata. O puku sa Ava il tala l'apostolo e tusa male tu ole nei la ran. Ole taimi ke solo muli. Ole taimi te tu la fwa ye yo wa bengor tau. Vi ele tu. Ole taimi le tu tau la e lo wa ai ova. Ye le ala. Ole manga ya la mele ala ngale bo o tatu fa sole ti. Ya. Sa ngo pe ba mai manna o me ale tu. Vi ele tu. Ba il ke minga velo mai la lo le ile. Nga strip ese le tu ole ngo le ala ngole ngo fa le lang. Le angelu. Kasinga angelu. Foi le o foi Micaele. Foi vinga. Ya o Capinelo ole messenger. Ya maleli le sa kule. Ile presence ole tu. Amen. O ia sanga ka dinga ele mamalu ole tu. Amen. Yo vai sa fai pesenga.
le makau kia le angelu le ia langa le angelu le nga mika i longa maka ngofi amen ai fai tau le eskelu e lufu valu le fa makala mai le ile male i sai e fast food kusinga e le foi lo kango e fa mau lalo ne e fia o le eskelu e lufu valu male i sai e fulfa amen ai fa makala mai e falling o le ile yo longa ngonga le sai lang ai nga kau le ko e mosela ko ava ngole lang le position le nga ku wai nga yele authority ala ko nga lue but he wants to be like God amen ole mafo anga kongwa nga le nga kau le kau fa mai fa kau kusinga lu ole fa mai ufia manga o e luange ku kusa male tu me nga ringa kau la fo mai lo ilalo ake wala fo mai lalo fa mai lo fa dinga skulu lu ai fa po lu skulu fa mai ya wala fo mai le ta rakotele ele o Lucifelo le nga la fo mai lalo o le kalako nga strip ele ko ia longa ingoa ia male position le nga ye le ala wa saulo so le wa ke ya wa ka ho va nga le ala wa sawa lu sa o ai le dragon le sai kongo le fa ko anga vai le wa fa inga ko mo se dragon kalo fa e fa ia me ai le ingi vai o dragon o le fale ko ngunga le ula le nga sau nga fa se me ko vele ka o mua nga ka langi la fo mai lo le lalo ole o i ka ke loi le makau ki o ka fa so nga se angelu le tua fa fen ka ko lo nga sa mai angelu ka si vai ko lu angelu le tua pe vai ka i me nga se mua le ula le o angelu ka se angelu langi o le ala nga la fo mai lalo mar kasi vai kolunga ale fo ko sa lalo lang o le fo ko se ai le ingi vai singaka ia including male ulo itangata le wala ve ai la male ulo itangata i le vale anga mua sa ulu ile dragon ia ale nga ko si le fiel fa sala fa mai ke kokolo i lo mangaba e ke ai le fule vai o le dragon ala me le vai o le ngaka e ke mo i lalo le mangava o ngaka pe awo kai fa pe o fa o fa pupu ele tu vai o si dragon ai ma fu mai le dragon mo le fai pule ia fai le atale mai e copia le lalo langi mea le tua ko mo apa ele tua e copia le lalo langi mea le tua al teminde ele kaun ko copia e fa na le tua mea le lalo langi ia awole mai mea le lalo langi copy mai mea le lalo langi fai ele ka le sia ke should be the other way around ia kai pilan mele create le tai dia sau lo copy mele tu la fa la o fai fo yang kai ka o fai pule ia o le sili io por vangi ngimo me uma ia pe ia o ia le ngofo ali amen ni ia le tu esele fa ma on lu po le tu le la fa mana tu me le apostolo i fa yu pueto ile kalesia efeso o outou lava o e na oti a mi o leanga mangsala. Na outou sava vale ia na mua, e tusa ma le tua le lalala. E tusa ma le tai o le au fai pule i le vani monimu. O le anganga lea o lo matuanga lue nei i e ua faa longo mata. O le anganga. Me le anganga la inga sau fia mo se kingo. O le anganga fia mo se kingo e ia fai keke kako. Nge ke wa sau kamale ulu se so kako wala nga mele le mana o ile nganga le inga ia mo se kingo e ngofo e kong o le ye o le nganga le la lolang o tangata e iliko le ye o le nganga le anga le la lolang le anga la lolang ye nga fai mo tangata le wa la fo mai ia le la wa sau e le se kingo o le fie so se kingo e ngofo e kong o le kai mia la ngo foi kamale ko kongo o le tangata yang kako vava ai lo le ia me o ia bas amen
Ia le Ia tu. mea nga. Whai keke. Tā pena. Ia. Sa uni taimi uma. Ia le O tua. le sa ili mai lava. Ia, Ma leo ia le paulo. tua. O i tātou fo i nā mio whaatasi. I tātou uma lava ma i lātou ana mua. Ia. Ina o tātou no nofo i tu ina nau o tātou tino. Ia. Na whaia fo i e tātou o mea na loto i ai le tino a toa ma le ma. mawhau. Na whanau mai fo i tātou o le whanaunga ale toa sa. Whapei o isi a toa foka. Ka. Makaukia. E makaukia. O le taimi lea. Mana tua o le taimi ale kau kala i le aposkolo Paulo. O le taimi o le aposkolo Paulo. Ia. Molin whamau. O lono winga. O le ausila fia le lei le aposkolo. Wanga sala tangata. Ia. Even fo ia ilonga ia kupulanga. Wa o Paulo fo ia o le tangata fo lea sa keke fo i le tala inga o le tala lei. Ka mesela tala inga Yesu. Ia mga ua ku waku e Yesu le o aposkolo. Sa keke malosi fo la le tangata le. Amen. O le mangai o le wakango le aposkolo ku ai mai ko kong. Ele fia mama le aposkolo ai fa mai o tatou. O tatou foi. Na whanau mai fo i tātou o le whanaunga to sa. Ia fa mai o tatou foi na mio fa atasi i tatou umalava ma i la tou ona mua. Ina o tatou no foi tu na na o tatou tino na fa ia foi e tatou vai. O mea na loto i ele tino a toa ma le mafau na whanau mai foi tatou o le whanaunga ale to sa fa pei o isi a toa foi. Ma ngai e o foi pule. Leo a kango i ele aposkol ma ko le kusi le o mai i. O le mangai o le kusi. Foi le awanga o seskanga se o ko se sa ko wa sa ko nga oi o ko sa ko wa mi o le anga o ko sa ko wa. Ale wa kango le aposkol ko ai mai ko ko kusi al kusi e mai fea. E au mai a Efeso. E au mai le ekalesia. Ale o kango le aposkol mo mongo i mai ko. Inga ia fa faingo fia o kalia e tangata Efeso. Kanga ko le ekalesia kikilo ko so e sa o se aposkol le nga ka ko le fonga le foi aposkol ai sa sa o la foi aposkol va pe me nga le nga sa wa solo i le uru e kalesia e ma fasi o kia foi tangata ka pe o Stefano ia ma kele o miska ka o le la o kango lo la aposkol ko ai mai ko manga ia ia mo tato uma ia pasta le so i bunga e fa so lo foi la lo ai. Amen. A tatou wawa ai, a tatou le iofai poe whaa. Ia. A tatou wawa ai fo i le tustusinga le la apostole fai pui e tō. O i olo whai loa mai ate i tatou. Mantuele o sau i tusi e Efeso le latou tupua lea. Ia. La sau tusi o ngaluenga. Ia. Wa i malama lege. Nga lenga whai ma taulanga. Penga whai ma senta o whaataua inga. Anga kongu. Ngol ke mea kaulai waa. Tiana i Efeso. Ke mea kaulu wai seila. Ia. Tatou. Al makangai o le whaakusa o ngā kua. Ka ke fie whaamakalani ke mi e pupu. Moni whamau. O le whaakusa o le whawhingi. O le aka o le whawhingi o le whawhingi e karikangi. O le whale la le ku o le whakangaka le po le kua le. O le whale nga e whai e mua wheusua inga fo i e. Alleluia. E whai kongu e. O le whale kaa. O rongo winga. Nga umau mai seila i whapenga. O le anga salan me le whai kongu. Ile manu le o le ula le ngoi a tiana. Nya aulonga aka o le atua foi le karikangi. Lo winga nga o tiana o le kua o Efeso o le kua le lako kua le e ngoi a tiana. O le aka o le kua karikangi. Ia vi ia le tua. E te iloa foi le ke le aunga aka le lunga. Ai vai le whaakusa o le whawhinge lea. Ai ki kilo le aka o le whaakusa o le whinge le ngoi a tiana. E pea ma le se fulu susu i lunga o le whakawhaka o le whawhinge. Amen. O le aka ngā le aka umai ei. Moni whamau. O le whinge karikangi. E tiana o le whinge karikangi. O le kua ngā o Efeso. Ai ki kilo i le kua ngā whakangaka ngā. O le aka whakangaka o le whawhinge. E vai lunga o le whakawhaka o le whawhinge. E pe ova ma le se fulu susu o le whinge. Amen. O e vai whainga a tangata. Ia o tangata ia na whausia e le atua, ia na fofonga. Ia e lua soso. Ia kulou.
e whapenga le tane, whapenga i le whawhine. I whafonga ia le tu, e lua susu. A le wa whai e kama ia. Ai. Pa e feso ari. Pa e feso le la kua. Ia vi ele tu. O le winga nga, le finge kakang. E loe le aka o le whaapusa o le kenge o tiana. Amen. A leve pe pese e ma vivi o le kuso ngaluenga. E sili le tiana i e feso. Whamai e lua i kula o alalanga ka ngaka ni. Me kai minga whea e ke ngā i e le au apaskolo ma le lako kala inga. Maka ngaka o le ngu. I le lako kua le wa kua i e. Whamai e sili tiana i e feso. I alalanga o tingi e feso. Ioi. Kenge mko inga. Ioi. Kai lo fole ala langa o fa fine pe mo le ala langa te ino e kaule ala langa kenge ia o kamalea sala mua i kama wanga le ori ni ra kai ko lua e a vi ele tu ele fa manatu la apostolo e a vi ele tu matau tia wa ele o sau tu se efeso tu se ngalwenga e ke mo ku se ngalwenga mai lo la io paulo ele kalesia efeso a o le atua. Ua iai le whaula i o le alofa. Ona o lona lava alofa tele, na ia alofa mai, ia i tātou. Pena e sau noa le tinu, le ua include ai e paulo manga i e kukongu. Ia. La ngona i tangata tusi. Amen. Ia le tua. Ala ngam whalora. Ia le tua. Wala ai vavai fo le, wala nga ku e le paskololonga i ngoi kong. Leanga o ia lenga mai e tala le. Amen. Ele manga ola fo lele aposkolo exclude nga ia male kalesia. Fo lele encourage ai le kalesia kusi le. Kako uma sa wola fo ia uia fa penga. Ai na o malama mo o iloa Yesu. Ia lela o sa markala li. Vele poko mai le tu aposkolo le kango ku ai kong inga ia fa au fingo fie le kusi le kalesia e vis. Langa fo pu. Ke i efeso e malama le apostolo la totua. Io. Ole mei malanga i ele o kalkalanga o mo ko sa ke le mo i. E ke mo tu si o ngaluenga pe ka mo fai kau a ko tu si o ngaluenga. Mai le amakanga se o fai o ngai mai ko kongo ia. Ia fai nga malanga i. Inga ele kusinga ngaluenga o apostolo. Ngai malanga ngai fa. Ma ia pe o mga e. Fai tau foi ama outlines ngi eu notes pai pe mele ko fa makara ko au wala ngo kan foi au ma ko iva ili leia ina io ka mara malama mai lo matanga o nei io o nei e tu ona fai e fisu ko le mo ko makanga o le ku ka kangi ia wa i le pisa center uma ye va foi mai north south east west i le mele ka o efeso ia a o le la ko la ma le fale le ko le ngo ia tiana mo farka amen ia e kaula loa ia va ia olo i sei le le tino pa fonga mai for tato o sata fa tita ia e lo pe ku lo le taula lo le va sa fa fo le solo e le to sili tiana e la fa pe aku le sei na kama ko inga fonga le Fape, feme ka ke o ka ke lunch ai. Ala wo so mai si mai ai ka mo o fa de tiana. Samoa. Ia. Vai po sa on me ke lunch ai. Ai mas era le sei la fo le pasa wa. Ala wo ka ulo i ko e feso ia o so ko le sei la fo le. Le o ia fisi mero fa pe o sei la fo. Ia o sei la kam kuai. O sau so o i o so malama le tu. Ia o langa le ke felo va. Se fa inga bela sa fisi. La su wa tai cha. Ia wa ka o me ale i ni fo. Ai ma ngai ke no ni fisi me ka o ka. Fisi ma ka makai ko kongole. Tau langa ole ai fia ai a sembrek. E mo. O e fa no se kala i le fa de inga o le fa de le. Dal fa. O fa de le ka o le tu o tiana. Ke via lu ai pe. E mo e fo empe. Ya me come. Mana ya fo
Wa ba sani la ya luai ah. Ya. Le wa masani au Ke fia le fa ko pe ke fia i tau ye. Mana ia fo. Ya ka o. Man tu tan na ngala usi la. Ya. Esse le au le. Pa wala me o ke va ve kai. Le o ke va lo. E ke fia lo. Man tu o se la fo. Ah. O se. La ko le pese Wow, le sei la mai le basta. Ai fe mai voi fa tai tai a tu ali ale wo. Ya le ai ya. Ma se pa te vi ele tua. Mai lo leo Paulo. O ti lava i tātou ia mio leanga. Wana whaola mai i tātou whaatasi ma ke riso. O le alofa tū noa ua whaola i na ai o tau e feso. Ya. Ia male kang whalot. O le fai upu lai wha. Le pi ese. Ya. Ya uia le to foi le kike no I mi pasta. O le fai upu le wha. Le ua oso mai ei, le ua mention mai ei le upu ka o le alofa. Amen. Ai va ai foi le lunga foi mua foi be tolu le ma fa so mun muri ko. Ele o mention me ele o ka o me se upu ka o se alofa. Ale wa uma longa fa makala mai me ia pe o me ia na ma fa so atu ai. Ia marka ko kama le o le fai pule. Foi le ke wa o mai lalo I. Ele foi upu le fa mai o le atu. Amen. Le ala wa mention mai lo le upu o le alofa. Hallelujah. Pe foringa mai foi le wa sui. Le wa sui mai a kuskusinga Paulo. Mai le fa makaranga mua mai foi upu ye ko. Le nga fa makala mai la I le makanga orkus include ai manga ia. Ia ma le olanga ma le lifestyle ma me ia sa o le tangata ia. Le ko kongo le kalesia. Ale wa so mai lo foi po fa mai. O le atua wa iai le faulai o le alofa. Oie e faulai le alofa. O le atua. Le wa ka mai lo le wa pe le wa pin ponti mai ai le apostolo foi upu le atua. O le atua e iai le alofa. Le foi la ufa mangaku mai mo tato uma le veting. Ia e si la fia ma o lo ka ko umartino ke viso. O le atua e iai le alofa. Aisia le fai mai e le yone. Mo yone mata upu e fa mai o le atua o le alofa lava ia. Pe fa kolu enga mention mai kongo kusinga yone. Mo le yone mata upu fa. Ngai ka uma ele mele o le atua o le alofa lava ia. Ale fa mai I foi upu le. O le atua wa ia le fa ulai o le alofa. Fa mai lo la ia. Ona olona lava alofa tele na ia alofa mai ai ia I tātou wha kolu le inga mense me le upu leo le alofa. Ai I le wha upu le kas. O le atua o iai le whaulai o le alofa. Ua ia whaulai o le alofa. Ona olona lava alofa tele na ia alofa mai ai a te I tātou wha upu e wha kolu le nga mense mai le upu leo le alofa. I le wha upu e wha. Ia vi le tua asia leanga o le atua o le alofa lava ia ale fa mai e faulai le alofa I le atua le. Amen. Le o fa oso me le apostolo le verse there verse 5. Fa mai lo la I le fo I le ongo ile verse 6 o ti lava I tātou ia mi o leanga ua fa aola mai ia I tātou fa tasi ma ke wiso o le alofa tu noa ua fa aola ina ai I tātou. Ko va ila I le ka ua kele o le alofa tu noa o le atua. Amen. O le alofa o le atua. O le alofa ku ngoa. O le alofa ku ese o le alofa ku kas. E ma kila le ku ese o le alofa o le atua. Le ala fa ilo mai lo le lo mai. O le atua. O le fa ipo e lima. O ti lava I tātou ia mi o le anga. Le wa ka mai le alofa. La e oki aka ko ia mi o le anga. Mi o isa fa ianga mua. Le amaka mai I fa mua nga kau le kolu. Fa mai lo la I le fa solonga mai le lo fa ipo. Fa mai ua na fa aola mai ia I tātou fa atasi ma ke riso. Le alau fa mai ua fa aola mai ai. E le atua. Le alofa. Ia kako fa kasi ma ke riso. Le alofa mai o le alofa tu noa ua fa aola ina ai I tātou. Le alofa ku ngoa ai. O le alofa tu noa
o le atua o fesa ile lo fatu no o le akua le nga fai longa kingo nga fai le kingo le alo fatu no o le atua o le ale kingo le alo fatu no o le atua o Yesu o Keriso le ka mai vai wana fa ola mai ai tatou fa tasi ma Keriso Koe vai ile alofa tu no le tu sai ke usa sai longa alo o le alofa tu no ua fa o la inai o to o fesa ile alofa tu no le tu sai longa alo Yesu ke amen o le alofa tu no le tu le sai longa kali lewa mua le fa o la inai o le ke mai mua mai ma ua le ma ke fa so aku le fefingi ma fa o la inga I kako ile alofa tu no o le tu sai longa alo Yesu ke awa anga le ai se kingo le alofa tu no le tu ele skako le ai ma se fa mo o kako ale we fa longo le fiafingi le maka o ki o le faulai o le alofa le tu le sai le tu o ki aka ko anga mo ya kako a mi o le anga hai va ai le maka o ki le fa so mai le fai mai fa mai uana toe fa tu fa tasi mai foi ma fa no fo fa tasi ta to ma Keriso Yesu I mea o le langi I lunga e kolo upule I o le fa o lainga o le fa kuku fa kasi ma le fa ngofo fa kasi mai ma Keriso Yesu I fea I mea o le langi I lunga amen e oki la e oki o e ya Yesu e ke koe ku fa maungia fo ine maule ma ke fai so o ko e mo fo ona to tu mai e oki o ya Keriso Yesu e ko kula oi pe a fai e ke oki o e ya Keriso Yesu pe on mele e ko fa olainga fa kuku fa kasi fa ngofo fa kasi mai Yesu I fea I le langi mea oi le langi amen o va ile manguia le o le manguia le mo ka ko fa olainga fa ngofo fa kasi so va ile maka ukio me fa olaina fa tutu fa tasi fa no nofo fa tasi I tatou ma Keriso Yesu ifea I mea o le langi amen o fea me kupu me o le langi ma fua mai laisia onga o le alofa tu no le tu le u failonga kingo o ai o longa alo pele o Yesu Kristo aka kikile o kala le o le onga ko konga le mu o kusi le le fa onga ko konga mai Yesu ile kusi le wa mai ia I ako foi le ekalesia le Efeso o Yesu le o makanga nga reveal mai le apostolo ia Yesu ina ia fa alia I tupulanga atalile sisini ese o le faulai o lona alofa tu noa vai ile anga lele mai ya te tatou ia Keriso Yesu amen o le faulai o le alofa ku ngo le akua le nga fa alia mai ai fa alia mai longa kali o Yesu Keriso o longa winga anga le faia le tino o le alofa tu noa o le tu ala I longa akali o Yesu ele skako ele fa o lainga ele se koe ku ele se koe ngofo ngoe oki aka ko mafango ko ia pe anga le aila Yesu o le tino o le alofa tu noa ma le alofa faula I o le tu sai longa akali ia vi ele tu pas ia ku nga ku fai so fa so I le vai anga le Nge o le van. Amen. O le matango fiela o le valuanga I se fulu. Ia, viele tu. Le tato ia I le lufu tu noa. Mantua le wa sui tu singa. Mata mai ia o fa matala mai le ami o leanga ma leanga sala. Ia. Saulola I o Paulo. Le watala noa mai Paulo I lea lofa. I le faula I o lea lofa o lea tua. Lea lawa wa tino mai lea lofa tu noa lea tua peon sau noa. To ina lea tino. O le pele lo loto maluanga. Glory, hallelujah. O Yesu Keriso. Lo tatou tupu sili. Fai mai lo lai o Paulo fai koe valu. Pai sila iei fai pai valu mai lalo. Fai mai au wao le alofa tunoa. Ua faa o lai nai o tau ilea. I le faa tua. Amen. Ke le sisi wa ia Yesu. Masisi. A wala o faa o lai nai tatou. Ona wa.
tātou whaatua o ia na maliu, o ia na whaoleina i tātou. Ioi, o ia na ia saunia le leinga mo i tātou uma. Amen. Lea la whai mai lo Paulo, a wao le alofa tūnoa, a koe kula inisi upu peonga i saungoa, a wā o Yesu Keriso, o whaoleina ai i tātou. Amen. Ile whaatua. Whemaila i o le apostolo, e le mai ati o tau fo i lea, a o le mea ua fo ina mai e lea tua. Hallelujah. E le se alofa tu noa mai se tangata sa mua whamole mole. E le se alofa tu noa mai se perfecta. Po se apostolo. Po se loku. Beo nga saungo. Le wa include le apostolo nga i kongoltus. Vi ele tu moni ma fa maoni past. A wale alofa tu noa, ua whaolai nai o tau whaatua tua. E le mai ati o tau fo i lea, a o le mea ua foa i fuaina, mai e lea tua, e le ono o ngaluenga. Ina ne mita se tasi. A waola na lava ngā luenga i tātou o oe maa o Samoa o pale li o ngā luenga le tua. Na whaia i tātou ia Keriso Yesu, ina ia whaia ngā luenga le lei. Amen. How's your deeds? O au ngā luenga le lei ngai whai nei tein. Whai maile o Paulo. Na sau nia na mua ele atua. Ina ia tātou sava vali ai. Well. Efeso. Le wo pamo rap up aku le valu sulu. Ese le mana ia. Ese le mana ia o le afionga le tu. Le ala ko fa manga ko e el apostolo ia Efeso. Efeso la foi. O to tu na e fanu moti o to. E malai ai o to. Ai se a. La nga le alofa tu no. Le anga o Keriso Yesu. Ua whaolaina ai o tau i le whaatuatua. E le mai ati o tau fo i lea. A o le mea ua whaina mai e le atua. E le ono o tau ngā luenga Efeso, ina ne mita o tau. A waolana lava ngā luenga i tātou, na whaia i tātou ia Keriso Yesu. Amen. Ina ia whaia ngā luenga le lei. Na sau ngia na mua e le atua. Ina ia tātou sava vali ai. Vi ia le atua. Le iso tātou le lei. Ia le atua. Ai ngā whaolaina i tātou. Ina ia tātou whaia ngā luenga le lei. Na sau nia e le atua, le ngā luenga le lei mō tātou. Ina ia tātou sava vali. Ia mala ngang whaloa. Vi ia le atua. Ma ia fes whai kaurea. E le ono ngā luenga ina ne mita se tasi. A wā o lana lava ngā luenga i tātou. Na whaia i tātou ia Keriso Yesu. Ina ia whaia ngā luenga le lei. Na saunia na mua ele atua. Ina ia tātou sava vari ai. Wa le mele le kupu kele o keusiano. Wa mika kele kaka o lako ngā luenga malako mea whai. E wawa ia kui e. Ia ele a ngā. O kako o ngā luenga le atua. Eo. Mātona matatu puari. Sunga seila. Nga oko o mai ngai kowhemi kai ngai seila fōia, o mātou wanga matale, tupuale e vesu. O laki sore o e tania li e suori. Ioi. Ngai mangu e... O laki lau su mai o tania e su. Amene. Ele tua mai sau paki nge fiafi. Kasi lea o ngā tāua, au ngi mika se si ngā luenga. Hallelujah. Lea ngā o tātou o ngā luenga lea tua. O ngā luenga sili lea ngā makaukia. Foi lea o ngā luenga lea tua. I ngā ua ia whaia oele ke mai mua mai mama ua. I longa whaakusa. Amen. O wenga lae lea ia la se ngā luenga sili aku. I ngā ua design e lea kua oe mau mai kako. I onga whauringa, maronga whaakusa. Awalangi i kako mika i me whape ngā langa. Mele le tupu. I nge onga pō tonu o le Kalesia Keriso. Amen. O le whaipula le skur kasia ngai lalo. Lea pe whauringa mai whoi lea. O se lapita inga, whamai, o le ne i o tōu manatu sa whaapau o tōu ana mua i lale tino. Nata ua o tōu, o e le perito meina, e i la tōu e ua ta ua, perito meina i le tino ua whaia lima. O e waila le kau ai e kama ia ka kou kangaka o ngu esi. Sa kau ka kou o tangata le perito meina, e le awali ia, lewa po tangata Iutaia, po tangata Israel, o la kou ia lewa perito meina la le pau.
tino ye tino ai manga ku o le mele o le peritome ele a fainga I foka ko ese le anga o le fianga inga le atua malonga ngu le ngala fai ma upper amu ile Genesis 4:5 fa mai ole fianga inga e fa vau e au nga tupulanga o inga fai le nga fai ole fianga inga upper amu male atua le fa mai ole fianga inga e fa vau o longa winga nga o fa nga ua upper amu le fa nga isa ko me fa nga ua Jakopo o la touia le sau o la konga fai na mele o ta tou efeso matangata Samoa o ka ko kan ko ese amen le la sala o ka ko ele walia ele penso meina don't worry Lan me la fai la ko fia nga ke ile ele fina ngalo le tu e penso menu ese ele fai fia nga ia nu ese male atua o inga fai fia nga male atua o la ko ia le ole aka le ole la ko fia nga le ole o penso me ki kilo foi le foi pu fa mai ole ne I o to manatu sa fa pau o to wana mo ila le tino na ta o to o ele perito meina ila to o ta o perito meina ile tino o fai lima oi kanga ia ole kaukala ia Israel ne kaukala tangata Israel fa mai le ona po ia sale ia te o to ke riso kasi le mea le perito meina le pa le ia ke riso sa tangata ese foi o tou ile sauninga ole malo Israel sakanga ka ese kako kakole sauninga Israel mai over le tua lo la ko mai ngai kuskusinga ia mota tou o tangata ese foi I fea ngainga kanga ka ese ia I kako kanga ka ese tangata ese kako sale I kako ko fea ngainga de fiangainga le a Israel malola to atua kai peila le fiangainga le peritome le fa mai e unha tupulanga e fa vavau ia ale mo kwa fa mangingo le mai ele ia ke riso ia kako le peritome ina sa tangata ese sa le ia fiangainga ua iai le mea na fola ina o inga fola I kanga ia la wori ia sa le ai so o to fa moi kasi le mea sa le ai ma se fa mo o tatou tangata o ese ase o kako kilo la pe o nga mafai aku o Yesu le fa nga to tonu ele me le kusi le haleluya o Yesu ale o nga tonu le nga le nga fai ka ua ku I foi pule lima maleono le fa mai o fa olaina fa tutu fa tasi ma fa no fa tasi mai ke riso Yesu I mea oile langi lunga alela e koe fa manga ku mai le apostolo ku I upuia ia tatou male wali ila ia ai manga ku foi o nei tangata o Paulo ia ole tangata foi o nu o le tua le tangata sa fata fea sa ola e taso I kirikia o nganga fa nga o anga wala nga o mai tonu o Jerusalem sa ula ya onga kula fongo ele a onga ka malo foi lele ngo ia kalamielu o le a onga foi lele a onga pe le a onga foi lele fa me le a onga sili di tula fon ele o singa kama ia onga la le onga le nga Sao Paulo ko ngo Jerusalem a onga le onga foi ka pesento esa onga I pasa tole wale pa wale la onga pa ia pe fa pe nga lo winga la tala lo ke fa kusa ia pe o polisi e ata mai te malo e poko ana sa wa vera nga fa lo ia ka uia awari ka usia kula fongo ka mai kula fongo ele singa ka mai yoka kula fongo ele lo ka malo langa lenga sa wa onga ile a onga o le sili le tula fongo le ka o mai ka ngo ia kalamiel e lo pole que le lo pos fai a onga pos principal por ya kamalo ya le pos fai pu I think so le ai se fa moi sa no foi male atua I le la rangi wow le se fa moi sa le ai foi mo se akua I le la rangi a ko o ile ka kala yo le ka kala mo se oi sa ye le akua nga Israel wa asia langa la ku fai fe ngainga amen lenga fai fe ngainga vai se fe ngainga le ka mai o le peritome
ole sign nga ole covenant. Ole peri tome o tamatane uma Israel. Ai fa mi sa mo fo i male atua ile la. Fa longo foi lai e. Ona ponei. Ona ponei. Ona o ke riso Yesu. O tau sa va mamao ona mua. Oi. O ko Efeso o ko sa moa. Ngu ese. O ko sa va mamao ona mua. Ona o ke riso Yesu. Si farongola i upo la poskolo. Ua faalata ina mai ai i le toto o ke riso. O le ale mea faalaka mai ai oe maa umaka kongu ese. I kokongu i. O le whea ngai ngar mea lea. Leo waka penga e lea tua le whea. E ala i longa alo i Yesu ke riso. Le whea ngai ngar lea. Ai ona o le toto. O Yesu ke riso. Ue vai leo wha oso mai i le whasi whai tau lea. Ua whaalata ina mai ai i le toto o ke riso. Awa o i tātou. Awa o ia tātou te le lei ai. Ue vai e. Whawhenka ko lei makaka iuka ia. Whawhenka ko le lei ma wari i anga mua o si whenga inga male atua. Ka ngaka o longa ngu. Whawhenka ko lei. Ka ko lei. Ono i Yesu ke riso. Onga o longa koko. Leo whaalaka inga mai ka ko ka ngaka ngu ese. I ko kongu ka ngaka isa whai whenga inga male atua. Ka ngaka o longa ngu. Vai. Whawhenga whai. Whawhenga kupu lembea. Whawhenga kasi ka ko male wari. O le whamero toto whawhenga whai ngā kui le koko Yesu. Ngā kui. Le kui ar koko Yesu. Ala mea whai. Hanga ko malama. Na maliu Yesu i lunga o le satau. O ingale nga masaa i le toto o le tatou ni whao. Le koko nga, le koko pa ia, le koko e le iso nga ila, e le iso nga ngumi, o le koko mama, o le koko kaua, o le koko pa ia. Le koko nga, le o whaalaka mai e loa i kako. Inga ia le lei ai i tatou mai ia. Le o kako lei i mai, ma le atua. Ia mese fo le ngu o le atua. O nga o le koko la lea oai. O longa alo i Yesu ke riso. E vai le maanga i o le mele o i le kusia la poskolo. Fa mai ua o ia tātou te le lei ai. Fa mai ua na whaia i a tasi e sa whaanua. Ua e vai. Sa lua ka ngaka. O ai le ua whaakasia. O Yesu. O Yesu. Malonga maliu marakaulanga lenga ia. Malonga koko le ua masaa le koko pa i o le tatou li i o Yesu ke riso. Le ua whalakalaka mai kako i longa koko. Inga ia kasi kako. Ua na whaia i tasi e sa whaalua. Nana solo ia fo i le pā vai loto sa vai lua ina. Kasi le mea lenga vai kako. O le pā vai loko le. Leo whamaia ua le peki le pā vai loko le. Le vai le mātango fi. Ma mele nga ka penga. Ia pasta. Kele io mele ia lela uma. Io. Vi ele tua. Te lo na ua manino la fi ma le tua wa atatu toi fo ilu. Ia. O le mana ia io le mele. Ia. Ina ia ki lia le vala lea mo le fafunga mai ia sa moa me se la ke bisia. Langa o le ua umona tu mata manga ele tua. O umona si fea ngai nga molono. Ia. La vea la tātou le fea ngai nga lea. Lea la fe me la apostolo. Efeso. Ona po ia sa le iai ate o tau ke riso. Pai vai ele mongi o po l'apostol. Vi ele tua. Salo. Sa tangata ese o tau i le sauninga o le malo Israel. O tangata ese fo i le fea ngainga ua iai le mea na fola ina. Sa le aisa o tau wha moi moi. Sa unua fo i male atua i le lalolanga. I ele ali. Salo. Mai lola i o Paulo. A ona po nei. Ona o ke riso Yesu. Ona o lea lofa tu no lea tua. Sa o tau va mau ma le wari ia le fai mai kakaunga pere tome o tau. Ke
Ia leo fai fua kako. A ona po nei, e feso awane ingalo ia te outou, ona o ke riso Yesu, o outou sa vava maua na mua, ua whaalata lata ina mai ai i le toto o ke riso. Wawa i le mau toto ke riso. E tase le iutaia, male nu ese. Amene. Amene. Awa o ia tātou te lelei ai. Wana whaia ia tasi e sa whaalua, lea wa kuwha kasi tātou ai. E lea lofa tū noa, lea wa tino mai a ke riso Yesu. Nāna solo ia fo il pāwai luto sa vai loa ina lango manatu ia au iutaia. Sa whai pā. Ese tātou, ese tātou. Ia le tū, mongi ma whanau. Mai lona la apostolo, ua ia wha umatia fo i lona lava tinu, le feitanga, le tino la le whai mai la sunga ya le tinu. Na tau i lungo sa tau. Amen. Tafe mai le toto i lona i tu. Wha umatia ilea le feitanga. Ese le matau tia o upo le atua aia. O le tūla fono le i polo inga i upu whaasino. Ina ia li liu e ia lava lea tōlua. Ia whai matangata fōu e tas. Ia tupu ai le file mu. Le ai alu pe oi. Ai mangaia. O leo kongo e whai tau atu support. Ai lo paso. Ia le tua walela uma. Moni ma maoni pasta. Mana tua kerisi anu. Ai maua Yesu. Ai maua le leina matangata uma. O ie ua, o lo ita mai ate oi, o ie o lo whai mai ate oi. Ai maua Yesu, ai maua mea o atala tangata e whai mai ate oi, ta talo pe iai. O atala tangata e whai mai ate oi, malo a inga, alofa pe iai. Aia. Ia, vi ele tua. Ua ia wha umatia fo'i i lona lava tino le feitanga. No ele keiminga tau wa ilo tatou whaola i lungo le sato. Na ufi ai le matanga. Na ufi ai le amio le anga. Na ufi ai anga sala ai. Ale iutaia male tangata ese. O le tūla fono lea i poloa inga i upu whaasino lea la. Pusi mai. Ina ia li liu e ia. Lava lea to olua ia whai matangata fau e tas. Amen. Ia tupu ai le file mu. O Yesu ke riso. Le alofa tū no le tua. Tātou te mau ai le file mu. O oe o ke risiano. Pe te tali tonu, pe te le tali tonu i le tua. O le tūtū la awal manai o manawa o ngaruenga. Glory, hallelujah. O Yesu ke riso. Le tū, o lo nofo le tū tau matau o tama. Tātou te mau ai lea le file mu. Wow. E tangata fau ai tātou. E tasi ai tātou. Ona ngā whaloro. Vi ele tua. Maisa popo vi ele tua lela uma. Maloro on sa ia. Maloro ta po ne vi fai por eso longo. Vai fai por eso longo fa mai. Mai ma ia fa ale leia male tua. Amen. E sa to alua. O kanga kai e ko lua. O ngu ese matangata Israel. O le fia fa e fia fa le leia maku fa kasi inga ia kasi. E kasi loa i utaia manu ese. Le lei fo loa male atua. Amen. Ai le ma fainga le lei male atua. Pe ale kasi loko i utaia ma tangata no ese. Amen. Ele foi por eso longo fa mai ma ia fa ale leia male atua. E sa to alua. Wai kanga kai e ko alua. O tangata o nu ese. Matangata Israel. O longo winga, o le kaimia le lei tangata o nu ese. Ma Israel, la tau ia sa au si whea ngainga male atua. O nga mawhailea, o nga le lei male akua. E le mawhainga le lei male atua, pe a le lei mua. Ia ngu ese, mai. Pa Israel. Le mangingo ia le foi. Ma ia wha le leia male atua, e sa to alua. O tangata nu ese ia makaka Israel i le tino e tasi ona ole sa tauro kasi le kingo fa fenga nga mau le melia ma fa fenga kopu onga ole sa tauro ke viso longo vinga nga le ile sa tauro ke viso ma le toto o le tato le o Yesu ke viso le nga fa menga fa laka mai e kako aisia langa sale o si fea ngainga kako sale ise kua sale ke riso ya tanga tonu ese kako e o ele ke mai mo mai ma o le ma ke fa so kako tanga tonu ese o tato o tanga ta efeso
pe a va ai le I le va ngale fa mai lola ia ina ua fa umati ai le feita ngai vai kam fa umakia le mele o le feika ngai ia iuta ia matanga tonu ese ako ke lo ko so le la fa ia le o mal te mini e o mai ar kai mingi e langa le upo e mongi o le upo le tu haleluya la he o mai ar kai mingi le mo fa ia nga kasi ia tangata o nu ese ia male o li pe awa kum so foi malanga me fa pe ngama va ika ko ngu ese o le vivia le ori aka ko fu ala ye so le lo winga se lo ngai ko ya fio ma yesu fa mala mala mo mangi be ita mata ma ka kia le po le tu ma sa po po ele tu fa mai na maliu mai foi o ia e fola mai le tala le lei o le lenga ya te o to sa va ma ha to mai u lata mai o le ale mea nga sau Yesu e fai o le lenga ma ngai e upu lea o le lenga i le va o iutaia po tangata Israelu ka ngaka ia sa laka i le atua ma e sa va ma o ai o ele ke mai mo mai o le sa mo le te mai mo me le fiafini ia po ka ngaka Efeso nga ngor kusi nga ave ia Efeso le la se Efeso ia mai lo ia ka ko oi tangata ia fa mai sa va mau o ka ko kukusa le ka ko ma Efeso o ai le sa laka o tangata Israelu o ai le wa sa we fai le ndele lenga o ai o Yesu fai po le fulu fitu e mo ia pa su fiku fai mai na maliu mai foi o ia e fola mai le tala le lei o le lenga ia te o tou sa va mamau a to mai ua lata mai saula e fola la lea le tala le lei o lea o le lenga kasi rea kala le the gospel of reconciliation ni ele tu le ngalue to le sunga ia vai ya stofi o anga leila se Yesu o Yesu le nga sa reconcile ka ko mai male ku ia maka ko foi mga yuso ia o ele fain ka ko kam fai Yesu se le nga male tu ale ka ko le male ori o le ori ia mo fai fe ngai amen pe ka ko foi po 16 ele ma fai foi ona fa le ori ia male tu la le mta pe ka ko le de mo fa le ka ko on ka ko fai le on ka ko fa le male tu vai le mele mo le me foi la le fiu ele ori ele fai nga le male tu langa le fi ka ia ka ko amen ele iska ko le le mele on fa mai nga maliu mai ei o ia ina ia fola le tala le lei o le lenga fa le mo la ka ko mala ko ia ko am fai le ka ko fa le male ko ai fai pe le mela o ka ko le o longo winga ele me fai langa le male ko la ia le me foi le kuskusilima ia ele tu se la mai o le apostolo lo sumo to ina le tin aua langa sa onga sirio ele itu o ina o na o ila talata ia le fai mai na maliu mai foi o ia e fola le tala leo le lenga ia te o tou sa va mamau a to mai wala talata ko la tu langa le ia yu taia manu pesel taimine tasi tato tangata fo tato ia ke riso Yesu amen ele tua awa fa tau maua e tato uma ona o ia o le taita inga i le tama ele anganga e to tas ia o le kaukala le anganga pa ia o le mai ono o ia o le taita inga i le tama ele anganga e to tas o le nei ele to tangata ese oto po o e ua au mau a ua nu fa tasi mare au pa ia o le ainga fo o le atua wow hallelujah o le mele le mga umia praise the Lord thank you Jesus ile anga tupulanga le waka ko ye vi ia le tua ia la fa uma a ise meto e fia moni mawe pasta ia tu ina tu le la ususunga o lo wa tina e lunga o le fa vai o le au apostolo a to male au perfecta
o le maaturi manu o Iesu Keriso lava lea. Lea lama ko I whamangingo le mai. Amen. Ia le aka leo le whamai o e whaavai. Whaavai le au aposkolo. Ngā toa ma le au perfecta. O le maaturi manu o Iesu Keriso lava lea. O le aka o le whale. O lo ua tina e lungo o le whaavai o le au aposkolo. O e vai le au aposkolo ai whaavai. Le mua mai le au aposkolo. Ia anga mua le au perfecta. Amen. O longa winga o le revealing o le mea moni mai se ai Iesu Keriso. Le anga ngā nurue ke le au aposkolo. Le mua mai le ngō le au aposkolo. Kusa o le anga reveal le whianga inga fō. E ala ia Iesu Keriso. Ia le upu moni ma fōwhanga le atua. Le anga plan mai kua. Inga uanga sala iau tangata I kua kengi se kolu. Ka penga mai le atua ku la fongo malonga whaaso solo mai ia. Ia se iau o mai I. Pea le ala ua. O kua le promise mai kama lea. O Iesu. Le ala ua ko whaalonga ni fia. Mai ua whaatatauina ia te ia le whale atoa. O le aka o le whale. O le whaavai le au aposkolo. Ma le au perfecta. Ia o le maa atuli manu o Iesu Keriso. A le whamere wha ipule ua whaatatauina ia te ia le whale atoa. O lo o alu wae. Ina ia whaima malu pa ia I leli. O tō fo iwati nae. Whaatasi o tō ia te ia ele anganga. E whaima fio anga ole atua. Amen. Ia kuinga kulo le sunga pastor. Ia le tua. Amen. Oi salo. Hallelujah. E sele. Ele ngata o le manino. O le mamana. Ma le whau unga le au mai le atua le whiawhine. Amen. E fola to le tala le lei. Ia tātou tangata Samoa. Glory, hallelujah. Wa le ua tātou iei le whasusi unga o tātou pokalanga. Mai le apostolo I le kalesia Efeso. Au wāua whaatau maua. E tātou uma ona o ia o le taita inga I tamā. E le anganga e to atasi. Ia le tua. Au te poli. Au le atu wale o tau. Ia le li. Wai whemea. E le toi tangata ese o tau. O e ua mau. A ua nuu whaatasi ma le aupa ia. O le ainga fo'i o le atua. Wow. A o na whaanu fo tupu ke riso I lo loto ma lo fina ngalo. E le toi tangata ese I tātou. Ia le tua. Aia. Ia le tua ni fia. O e ua Glory, mau. hallelujah. A ua nuu whaatasi ma le aupa ia. E ui ala I ke le I o mai le wala aua le atua. Ala u wha mawina I le langi lo nu. Wala o tātou nu moni le langi ia. Oi salo. Morning wha mahoni pastor. Hallelujah. Ni ia le ali. O le ainga fo'i o le atua. Mesa bopo. Talia nei loa Iesu I lo loto. Whaafoulo matanga ma ke riso I aso uma o lausa valinga whaatua. Pai wheme al tala le fionga le atua o loo wati na e lungo o le whaavai o le au apostolo. A toa ma le au perfecta. Ia le tua. O le maatuli manu o Iesu ke riso lava lea. Amen. Ua whaatauina ia te ia le whale a toa lava. O loo alua ina ia whai ma malu pa ia I le alii. Glory, hallelujah. Praise the Lord. Ia le tua. O tau whai wati na e whaatasi ma o tau ia te ia. E le anganga e whai mafio anga o le atua. Pe o la Paulo le kalesia Korinto. O tau o le malu e nofo i le anganga pa ia o le atua. Amen. Praise the Amen. Lord. Ia le E tua. le toi pule o tau ia te o tau. A o le atua mo pule ia te o tau. Amen. Ia le tua. Eseli. Au le lei o le upo o le atua mo tātou nia fia. Ia le li. E whamanatu. E toi fangu. E toi longo. Yo tau loto mo tau fina ngalo Samoa. Ia wā tātou fōlaunga. Wā tātou tala inga. Ia wā fō il tātou tamo inga. Le anga e le pepelo le upo le atua. E iaso ea. E taunga le muai. E fō iaso e le taunga le muai.
pe ele to me nga fa lo ia pe ele to ni fef le si vai nga ma nei ele I to e fia fa popo to I na ma ele o le ta poi pas hallelujah le upu le ta o le lenga amen ese ka o le amen e te fiu e kausa ili se mea ke lua le lei ma le stangata e upu mongi ke fiu hallelujah ai vai foi le o nga o Yesu ai that's right e fai ngofi na vave o no lua le lei ma le stangata le anga o le lenga makaukia le lenga ka penga e Yesu le fa mai o lona toto no fa lata ina mai o to o e sa va mau ina ia ku fa kasia o lua ina ia kas amen e makaukia o lona toto o lona kingo o le ala mele ka penga e Yesu le pe fa pongisa mai le kus o lona maliu amen le maliu e Yesu that's right wa fenga fa tupu ia me yang maliu tinga ni Yesu I lungo le saka o kako inga ia mauala le lenga le ele nga karanga le le o e malesio uso o ke mia ke lo le fa le le malos o le temi foi na me fai no fa le male tu ai le mo fai o e ka mo fai ke lo le male tu ai fa felo uso le nga lu fa nga u fa kasi mai ile mangava kas le ke lo le ke lo fe ainga ele make sense nga me never mai ai fa pe mai te lo fai le tu ai ka lo uso ole ka un me nga ka o pe pelo fa fenga fa mai ke lo fai le tu ke le va ai ma si o uso le ka uso se me fa ka o se ala isa lang fa ale ke le lo fai o e vai pe o me tau fa matala tu ma o le maka o fio o puli ka fai lo le ma le si o uso amen ka fai lo fai le si o uso langa o kele o ka wa lo fai le tu ai le lo fai o la ko uso mon mo la tu fa fine mon amen e pe se ula le to e fa popo fo le matango fio le upo le tu o Yesu pe o na mafai atu o ia o nga ko kongo le kusi le amen ngai ka pe ngai nga i sau ni le lenga kele me le nga le fa malau mai pe o Yesu le o nga tonu foi le kusi le nga au mai ia Efeso ia le se Efeso ia le wa nga mutato ia le ia fiafi ia masalo o le fa ngata mai I le tato por kalame le fiafi el manatu male tentonu ia o fa manuia atu le tua I lo fina ngalo le fiafi o la foi se upu se tala foi le wa le ato pe le mafai ona ma na o Yesu ma I lo ne fiafi ia o le ngaluenga lilo na le nganga pa ia na te fa atoa tu ma fa matala tu ia I lo fina ngalo ne fiafi ia se upu se tala o le mafai ma fa makala Paulo se me so songi me le nganga o le tua ia ma o ne fiafi mafai ma ku fa ku ia o le tamau ainga o le loto malau tele o upu le tua ia le mafai o nga ilo umen tangata nga o le tua nga kisila fia nga o le nganga o le tua nga ke mafai o nga ia fa makala inga ngi mea lilo ngisi mea ele mafai o nga o ia ile lo male poto tangata ia tarsi ina ia nga le tu le nga pa ia o le tua ia te o le fiafi ai le fai wina la le tato por kalame le fiafi ia to fia fa manatu tu lava fo ia le tato malanga le Israelu ia atonu ai wa tulo ai wa ki ngau kalinga le fo le fai lo so tu ia le ona e fo inisi la to te le ma o nei fasalong ia le uto fa manatu tu nei fiafi o inisi o mamalu si o tato tunu o fia malanga il malanga le globo ia mo Israel ia nawa e silane mai tanga I fo lungo le screen ia nawa tu o tuai ia fa matalanga ia ma address le no fonga le ia afai te fia malama afai fo ia te le faina e vili mai e te lata mai e te fia susu mai maliu mai fo e felo el sunga le li fa tonu ina ia fa malama atu se vaenga o e fia malama atilia ia ona e so mai le ne lufulua Station Road lua Station Road
I nei o tau, i e whengai le ia ma le fō mai le tūtai a o le klopo ia le tū i uta. Ai le whalifonga whalua le so ma le lotu. Ia le o lalo la a lunga ia le klopo, lunga whanga whale lunga. Ia whaila le te le usila fia nei no whanga ia le ua tau na whailo atu nei fia fine me le klopo ma le ofisa. Pea whai te fia malama, pea whai te fia malanga nei al klopo mo Israel. Ia ona e maliu mai lea e whamitala atu nisi vaenga o foi lea o lo e fia malama. Ia o lea tau foi lea o lo a fia malala i whafo atu o Kilani. Ia e maise foi atu numa mao e peo Amerika, Australia. Fia lava se atu nuu foi lea o Southeast Asia o e a fioi. Ia maise foi si o tatu atu nu pele o Samoa. I polu ia masa mo i sae tuila e te fia malanga nei. Ia ona maani e lea mai sila ni tatou numera na o atu ilunga ia e te wala au mai ai. Ia pe a whai te fia malama ia atonu foi au ngal nei malanga o fia malanga foi ma le ainga ia mese foi whanau la tau whanau matu langa whapena. Ia le tūlanga foi le a kokele ia mumela o tangata e malanga foi le malanga le ia se vaenga foi le o le mea kaukupe whainga drop i lalo whai ona whai titia se vaenga ia o nā vaenga uma ia alu uma i lungo ticket whai anga pa u lalo ia pea to tele ia le au malanga i lea so pea tātou au ni atu le lofa ma le anga le leio le atua ia te talo mai te talo atu o lele i kai ia le tausanga ia le taimi lava nei tō anga whengaruanga ia ma putul pasisi pea whai te whia malanga ia le malanga le al global ia o se whamtalanga pupu lea e winga le tātou malanga nei whia le taimi nei ia o le a whangata mai i le tātou polokalama le atu ina atu lea wanoa nei sunga ia pasta sunga le li fatu na te sau ni ai se te talo pupu e whai ue tātou polokalama nei e whiawhi malanga whaloalo pasta Mātou te vi ia la wala o fio. Glory, hallelujah. Wai wha maoni la upu. Mātou whaftai ma whanga e tia le tua ono lo mātou maua pele awa noa. Mātou te langona ai le tua lo wa lofa mai. Whaftai tele e te whaonga ina le tua le mea whainga e moli ina le tua lo tala le lei i loto ma ai o fina ngalo o tangata. Yes. Se lava le tua se vai panoa, so se maota ma so se lawa. Na awina atu ai la upu le li. Le mawhai lava le tua na fo i fua la upu. Se ia whaatau nuina le mea na awina mai ai. Tama o le mātou nganga whaaftai lea ngeia fiafi. Mātou whaalongo, mātou malamalama. O Yesu ke riso lava e maua i mātou le lenga malawa fio. Glory. Mai se le ie. O i lātou oita mai, whai mātou mō lātou whili. Ua na o lea lofa tū noa, o laua fio o whai le tino. O ke riso lea mātou te maua i le leinga. Ia mātou maua lea nganga o le whiwha mangaloa. Mātou maua lea nganga o le ngā lulue whatasi. Wa e tasi la mātou tala inga, tasi la mātou wha moi. Ina ia wha malosia sea nganga mo oe malo malo na mātou tua. Wha mangalo le tua le au unanga le nei aso. Tuna atu laua fio le tina ia naia. A whenga iai o ia le atua mangase ngase o le tino. Ta maa fwoi malosi. Wha au lau wha malolonga ia te ia. Ia wa le atua le wala au. E tusa le atua o na i wala awina i o ia. Wha pe fwoi le atua le ainga o ke riso mai mo mai le neia fiafi. Lewa le atua o wha longo mai. O whenga i le atua ma. Po ia fo i le tua i mai o le tino, i ai le tua le anga le leo lau o fio le toto. O le mātou li o Yesu ke riso e peo le mātou whalongo. Wha mamai na ai le tua ni mai mani wha mai. Mai o mātou tino. Fisoso ni ina i mātou uma le li ie, le neiva yaso. Wha pe fo i lau o pauna i a pasta vili tapena ina le polkalame. O te le mai le tala le lei i a te oe. Le nei a fiafi, whamanuia le tua i au na ngā lulue, i so o se au na ngā lo mātou tua. Fo i atu i ate oe le viinga, nei maso upai o i le whaavavau lava.
Amene, amene, amene. Ia, vi ele tu ne fiafi mai a te ne le tinu malo fomu fomu. Fa pe fo le sunga le li fa tonu Pastor Mike Pureta. Ma te fa to fa tu Samoa. Ie le nei tu la le fiafi to fa soifo Samoa. Hey, is it true that your company can help us save money for our trip to Samoa? Yes, that's right. With UP Group Money's partnership with Vodafone Samoa Mtala, you can save money while you're still in New Zealand. You'll need to register with UP Group Money to receive a Vodafone SIM. Once you have your Vodafone Samoa SIM, you can start sending money to yourself through your UP Group Money account to your Mtala account. You can only withdraw your savings when you're in Samoa. Oh, that sounds great and straightforward. Can I do my registration online? Yes, you can register for UP Group Money online. However, if you need assistance, you can come into our office and we'll help you out. For Mtala, you'll need to visit our office to register and collect your Vodafone Samoa SIM. UP Group Money, in partnership with Vodafone Samoa Mtala, offers you a unique way to save for your trip to Samoa while you're still in New Zealand. Here's how it works. First, register with UP Group Money. You can do this online or visit our office for assistance. Second, receive your Vodafone Samoa SIM. To complete your Mtala registration, you'll need to visit our office. And lastly, start saving. Use your UP Group Money account to send money to your Mtala account. The best part, you can only withdraw your savings once you're in Samoa, ensuring you have funds ready for your trip. Wow, that sounds really convenient. I can't wait to start saving. Exactly. So why wait? Visit our website to register with UP Group Money today or stop by our office for any assistance. Make your trip to Samoa even more enjoyable with our hassle-free savings plan. For the Lamb has conquered, and I will follow him to the ends of the earth, and I will follow him. For the Lamb has conquered, and I will follow him to the ends of the earth, and I will follow.
preach the gospel, I'll die and be forgotten, as long as you get the glory. I will preach the gospel, I'll die and be forgotten, as long as you get the glory. Oh, I will preach the gospel, I'll die and be forgotten, as long as you get the glory. Yeah, yeah. And I will preach the gospel, I'll die and be forgotten, as long as you get the glory. Jesus, you're worthy of every tribe and tongue, who's all for your glory. Till every soul is one. Jesus, you're worthy, of every tribe and tongue, who's all for your glory. Till every soul is one. See the harvest is ready. We have to go. We won't stop till the whole world knows the power in your blood to save every soul. No, we're not ashamed of the gospel. One more time. And the harvest is ready. Power in your blood to save every soul. No, we're